Iwe iwe usapange zinthu zachilendo apapa ulive ndimatha kuyankhulaso kwambiri kuposa ndikuyankhula apereka ndikaye mbale ka. Eya, nkhani tu ndimene guys. Amene ndithu ndi Samir Suleiman, ena kuti Samir Suleiman. Eh, pene paja ndithu ali mkati. Pene paja ali mkati ndithu. Eyetu nde ndi mmene ndithu paja zimakhalira nthawi zonse. Ya, kwa amene sitinawaone ndi amene wawa ndithu. Kumeneko ndithu ndiye ku polisiko ndi kumeneko ndithu. Etu guys itu, thank you so much. Timangofuna tikupatsireni ndithu zimene zizi. Komanso apaso tili ndi mwana wa Bakili Muluzi uja. Kuti naye amfuna ayike maganizo pa za chipani cha Malawi Congress Party kuti kodi chipani chimene chichi chikuchita bwanji. Anyway, mawu ndendende ngati ngati abakili Muluzi. Eh, akuti ayi ina Malawi Congress Party nanunso ndithu ah zinthu ndithu zikuoneka kuti zikuvutani. Anyway, ngati mzika ya dziko la Malawi aliyense ndithu ali ndi kuthekera kukhala ndi ufulu woyankhula zakukhosi mmene zinthu akuzionera, sikuti zoti angaopsezedwenso ndi wina aliyense yayi. Pali freedom of expression. Inu a Malawi Congress Party, tisanamizanipo apa, dziko lino mwaliwononga, mwawononga china chilichonse. Mzipatala mulibe mankhwala, mafuta akuvuta, magesi ayamba kutimatima, komanso chimanga ma ADMARC mulibe, nkhani ya fertilizer. Ndiye mukamati kuti chaka chino mukufuna mutilamulire, mukufuna chani? Mukufuna mutimalize? Mukufuna chani? Koma ndiye zakuvutani, dziko lakuvutani, lakukanikani. Munkanenatu ainacho kunena kuti vuto la dziko lakanika. Nanga inu mukulephera pati? Inuyo mukulephera pati? Hey, Amalawi tu tatopa, tatopa ndi kunamizidwa pa zinthu zopanda pake. Hey. Like, share, Malawian cameras, subscribe.